Кызылдың уран чүүл колледжиниң улустуң ыры салбырының дөрткү курстуң сургуулу Чиктол Айслана. «Тыва улустуң аас чогаалы. Бодалгалыг тывызыктар». Аралай-аралай кээрге, аскыры боос, ончалай-ончалай кээрге, он ийизи боос. Ийизиниң ишти дежик, чамдыызының чартыы чок. Дөртү дөгере халыптыг, чаңгызы салбактыг. Суксаан бе дээрге, суг-далай ортузунда, аштаан бе дээрге, ак чаг богааланган. Ыыттан корткан бе дээрге, ыяш сөөрткен, аъттан чадаглаан бе дээрге, аргамчы куржанган.